Kuri uyu wa 9 Mukakaro mwaka w'2023, Radio Ubutumwa bw'Amahoro ikaba yaragendeye ishengero rya Pentecote ry'i Bujumbura, ububwiriza bwa Tenga Locale, aho bwari bwaramutse butunganya igi ikorane. Amakorale atandukanye akaba yarashoboye kuririmba indirimbo zitandukanye zirimwo n'ubutumwa butandukanye, ndetse n'umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe ry'amashengero ya Pentecote mu Burundi, Pasteur Hakizimana Nicolas, nawe akaba yari yaje muri ico gikorane. Nayo umwungere wa mbere w'ishengero rya Pentecote ry'i Bujumbura, Reverend Pasteur Onesphore Rukwiririkanya, akaba yarigishije ku ijambo ry'umuriro, aho yibukije ko Pentecote ya kera yarangwa n'umuriro. Rero n'ubu harakwiye ko umuriro uranga Pentecote y'ubu, ingabire z'Imana zikongera zigakora, ndetse n'ibimenyetso n'ibitangaza bikaboneka. Niho koko hoba gukorera Imana mu mpwemu no mu kuri. Nayo inyuma y'ibikorwa vy'ico gikorane, Radio Ubutumwa bw'Amahoro ikaba yaraganiriye n'umupasteur asanzwe arongoye ubwo bubwiriza bwa Tenga Locale, aho yatuganiriye ibitari bike ku bijanye n'ico gikorane bari bateguye. Bakunzi ba Radio Ubutumwa bw'Amahoro ku mbuga ukaramenye, turabaye ikaze. Nkuko mubibona, sindi jenyene, nkaba ndi kumwe n'umukozi w'Imana Pasteur, aho agiye kutuyagira ibitari bike. Bari baramutse bagira igikorane aha mwitenga. Celestin niwe muri kumwe, ntiyarizwe nayo kuri kamera akaba ari Ivrare Niyinyiza. Pasteur, reka tubahereze ikaze ngaha, muramutse abakunzi bacu. Yesu nashimwe. Nkaba nitwa Pasteur Niyungeko Theophile, nkaba ndi umurongozi wo muri Tenga Locale, mu ishengero rya Pentecote ry'i Bujumbura, ububwiriza Tenga Locale. Pasteur, murakoze cyane. Twabonye ko mwagize, Pasteur, igikorane cagutse. Mbega cari ic'imisi ingahe? Iki gikorane cari c'imisi 4. Twatanguye kuva ku munsi wa 4, tukaba dusozereye kuri uno munsi w'Imana. Yego. Mbega Pasteur, ico gikorane nyene, mbega abo mwateguye babatumire bari bande? Pasteur, mucimubwira ko mutubwira n'intumbero z'igikorane. Twari twatumiye abarongozi bacu b'ishengero rya Pentecote ry'i Bujumbura, ko nibo bagiteguye. Duca dutumira n'ububwiriza bwo muri misiyoni ya Bujumbura, mugabo bukorera mu gisagara ca Bujumbura. Mwabonye abavuye ku Ntahangwa, bari bavuye mu Nyakabiga, mu Kanyosha, mu Gahahe, Nyabugete, mu Musama no mu Kinama, n'abandi bari bavuye muri Bubanza b'ababanyi twari twabatumiye. Urabona ko vyari bihimbaye. Yego. Pastor, imbere yuko tuboneye, Pastor, ikiganiro cyacu canke kubwira abakunzi bacu, mbega tuvuze Tenga Locale, Pastor, abatahazi naka nukwaye kuri mushobora kuhababwira, kuko tubona hagutse gose? Tenga iragutse, ni novuga n'ahantu hari harabaye amagorwa menshi. Tenga Locale iri muri Bujumbura Rirare, muri komine ya Mutimbuzi, muri zone Rubirizi. Rero hano akahise kaho kari kabi cane. Murazi niho hari intambara mu gihe cari kirenganye, kandi murazi muri Tenga Locale niho habereye cantonnement muri ca gihe bariko baravanga igisirikare n'abari bavuye mu ishamba. Yego Pastor, murakoze cyane. None Pastor, igikorane c'imisi 4, turumva habayemo ibintu byinshi cyane, ariko mwebwe nk'umurongozi wa hano n'amaraporo mwagiye muraronga ku munsi umwe umwe, mu ncamake Pastor, ni vyahe ibintu twovuga vyabakoze ku mutima, canke muvuga muti ibintu byose byaraduhimbaye, turashimiye Imana cyane? Icambere novuga nuko hano Imana yaduteye iteka tukaronka parcela nini canke itongo rinini. Hanyuma rero twebwe intumbero yacu yari intumbero yo kuvuga ubutumwa kugira ngo turondere umunyabyaha, kandi intumbero yindi yari iyo kugira ngo tugire ibuye ry'umushinge wa fondation, twubake urusengero runini rw'amateka, kugira ngo abantu uko bahiyumvira mu myaka iheze bazobone yuko hari ishengero ry'Imana. Pasiteri, murakoze cyane. Bakunzi bacu, reka dusabe pasiteri mu kurangiza ikiganiro canke tuvuga ibi bintu tuvuganye. Pasiteri, turafise abakunzi benshi bariko baradukurikirana kuri radiyo Ubutumwa bw'Amahoro, ku mbuga ziri izi na ziriya. Mbega pasiteri, abakunzi bacu, tufatiye n'ishengero ryaha, ni icahe ikintu wobabwira muri rusange, uvuga uti aka kantu nako nyene naho katuba kajanye n'igikorane, ariko n'igikorwa canke n'ishengero, reka nako ngende ndakavuze? Pasiteri, turabaha ikaze. Nta byinshi novuga. Urazi, mu gikorwa c'Imana umuntu aba atumbereye ku butumwa no kurondera umunyabyaha, kandi turifuza muri ibi bikorwa twarimwo yuko Imana yoduha urusengero muri Tenga Locale kugira abanyabyaha bihane, hanyuma turindire inzamba tugende mu ijuru. Pasiteri, murakoze cyane. Reka pasiteri, nitwara tutabashimiye kubona twabagende nka radiyo kandi mukatwakirana ikaze ridasanzwe. Reka tubashimire, pasiteri, ku izina ry'abo dukorana canke abaturungitse kuri tele. Pasiteri, turabashimiye cyane. Namwe turabashimiye kandi murakoze. Umwami nyene amahoro abaha umugisha. Iradiyo televiziyo izi kure, kandi namwe muze muronkere umugisha muri Tenga Locale. Hariho n'akandi kazina. Ubu si Tenga Locale, ubu ni Nayo Tirama. Nayo Tirama. Bakunzi bacu, murumva yuko ubu si Tenga Locale, ni Nayo Tirama. Reka rero tubashimire kubona mwabanye natwe. Pasiteri, twizere ko n'ikindi gihe, pasiteri, nk'ubu tubakeneye muzotwitaba. Turabahaye ikaze rwose. Murakoze cyane. Naho mwotubwira n'ejo, turabahaye ikaze. Murakoze cyane. Bakunzi bacu, mwakoze kubana natwe, naho ubutaha.